Halo guys, kita lagi mengendari jet. Dan sekarang keadaan jetnya ini lagi aman. Tapi kita lagi di mana ya guys? Kok perasaan aku kayak gak enak guys? Sini full cahaya. Hah? Ada bendera Israel. Ada bendera Israel. Aduh guys, kita tembak. Buru. Ingin mati. Wala, ingin satu mati. Pak, angin satu mati pak. Saya tiba-tiba nyasar ke Israel pak. Oh, nyasar ke Israel. Kau segera menyerang Israel. Tapi saya tidak kuat pak. Ini pak, gue getar banget pak. Gue getar. Segera, kurung. Kurung segala gitu. Udah, saya tembak ya pak. Yuk, tembak maju. Cek. Udah. Di sini pak. Saya udah mulai mau keluar nih. Tapi saya sekarang lagi lewat. Wow, saya lagi lewat di Palestina. Tembak ini radar gaman. Radar rusak. Segera ganti. Gantinya di mana? Ini lagi terus. Wow guys. Ini kan kita harus menjaga kestabilan guys. Ini kita lagi tembak soalnya. Oh, duh. Woi, malah muter lupa kalau angin satu mati. Jet saya muter pak, gara-gara kontrol suspensinya gak bagus. Segera pulang. Mendarat. Pus hampir kena cuk. Alhamdulillah guys, kita sudah aman guys. Kita sudah keluar. Sekarang kita kembali di Indonesia. Radar untuk kocok untuk nomor 133. Ini guys, kita lagi memanggil jet yang lain karena mesin saya mati yang atuh. Untuk segera menyiapkan damkar ya guys. Karena saya akan darurat di tempat mendaratnya landasan pesawat besar.